Watukufu wandzani, rirudi riflashewa. Yapvo ngarudi rifanye accompagnement ya pvili. Sha ngari amini ukaya inu nde hazi, nde hazi inu kena utsongesa ike rizie, hauka zinu pia yaonesao. Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya uweza ya masiwa yetu, wasi wa Komori damu ndzima, wasi wa Komori dini ndzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yareleya, Mola ne yarisaidiya. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Peramu isipepeza, rangu mwezi 6 wa juillet, ye daula ipvenuha, zisiwa zatru zikatruha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya uweza ya masiwa. Marahaba, marahaba wa Komori. Que ceux qui sont là-bas comme ceux qui sont ici se disent ensemble, ensemble on va libérer notre pays. On va ensemble retourner là-bas fièrement, avec beaucoup de fierté, rejoindre les frères et sœurs qui luttent. On va continuer à avancer, à rejoindre ceux qui sont sur la place là-bas, qui luttent aussi pour un État indépendant, un État libre, un État libre. Nous sommes ensemble, nous sommes ensemble dans la lutte, nous sommes ensemble pour la paix, nous sommes ensemble pour la justice. Azali ! Azali ! Azali ! Azali ! Azali ! Azali ! Azali est un assassin. Azali est un criminel, est un correctionnel sans foi ni loi, qui tue les enfants. Wakomori ngwandzo waonese uka ngwatsaho entsi yahawo ike harumwa souverain. Mwananyasi Swabahudini, ngono dje usiku wa leo inu, oliho we mdru wahe combat. Yaani, ukaya wakati unu, wakati raka hutadjia ukaya wala wanantsi wandra wandjia hondani. Naam. Wakautabiha no wandjia hondani, warohe hondani. Wenge leo niyo nao, e mwananyasi Ben Amir, ndjua ukaya ye mongoni mwa wandru wafanya mparo wa handani. Naam. Wahe mwanantsi ukaya yasaonzi ani adai ze haki zahahe. Naam. Ende daraja handjia hondani, hakautabiha he roho hondani hahe. Hawasuli daraja ukaya leo harudi harenge ze ndzia za Ulaya ili ya dénoncer ze tabu zinu. Apvo yo hangu alipata, lipatana. Zihunika picha hau. Lunika picha yokaya pvanu lila djuwa liremao, pvanu ngasi harimwa woni yokaya inu nde ndzia yokaya emabadiliho yabadili, inshallah. Inshallah, nami ngamsubutini mla nimwambieni washilizi wandzani uka Swabahudini wandru wana wa Komori ka wapvenu wa imbwana inu. Haukaya emabedja, mimi tsiwatosa, nami ngamdjo watosa. Haukaya, waka ma nombre à peu près sita wandra mfukare. Wadzubu wakati waka udziro hana pvanu. Apvo nge, woyi mdru mashuhuru. Woyi mdru mashuhuru. Naye hatekeleze namna inu kaya e mwananyasi kao nde ufanyo ya animation. Ani wakati udja, apvo nge ye, e bwana, on continue le combat. Tsi namna iyo. On continue le combat, apvo nge ndo para wanantsi kao, ngwakozao, ngamdjuo ka ngwao wendji. Ndo walo Komori, ndo walo pvanu. Ro walo hondani, ro walo pvondze, ritsi, ondre daraja uka ngarandzo zibadilike rikentsi mondani. Ewa. Na rirohe pvondze, rionese ni mbapvi hanu rilio, rionese utukivu hatru. Pvanga muamini yokaya, o wakati ridjo roha pvondze hasontsi pia, kana ushinda yashinde, peuple wa Komori, yawashinde yawamie pia ala kulli hali. Swabahu, wananyasi, ye malideri wala udjowambia ndrongo hindri. Ye malideri washinda nao na Colonel Azali Assoumani. Handani, pvanu ngasina mbwana mbili tafauti mwanama. Journaliste. Ngasi, si wandru riwanao le twaifa na wandru wandzao ufaume. Yo tafauti. Tafauti. Okaya heni mndru wano twaifa yeka ndo hura okaya fungwa. Heni mndru wano twaifa weka ndo hura okaya ulwaya. Sha heni mndru wandzo ufaume, yetso ndo djipréserver, daraja okama udende yarenge ufaume. Apvo ndo mbapvi nda waswili, mbapvi ndo. Wenge iyo tsi nozo ka mwanadamu ya shangayo kaya, leo, e malideri, ngwanika wandru tamayo kaya, eka ramilwa pvanu ngedjo kunda, warni wahibu kama haba shaitani. Ono, yo tsi noyo kaya, mwanadamu amini mabadili hadjo shangaya, mwanama, mwandzani wangu ndo kaya, narike wasubiri, siri amini yo ka ngarwanao le twaifa, na Mwenyezi Mungu ngudjo rinike nusra hahe, inshallah. Inshallah. Marahaba mendji. Washilizi, apvo, ndo mwanisanu kaya, udungu, ze reportage ikao, izo, mwananyasi. Swabahu, ikao, woyi mnaidjana, ikao kadja tsatsaya, ni harumwa ze komba, haonesa, uka, kwatsu patana na wandru ikao, malideri, sha waonesa ukaya, wawaniao wo Komori, ezi djiriyo, na wo ngwaonesao ukaya, kwana ureculer, on ne recule pas, watsuhenda eka, e malideri waono ka ngwa accompagner o, yo affaire yahao, sha wo pvahanu wowo, wadjo pare peuple, walo pvondze, walo hunu ndani, ili waonese ezahao fikra. Apvo sisi Tropic FM, e muhimu yatru pvatsu rime pvanu, rimwoneseni, ngayo hangao ikao, ezi djiriyo, nizo wa Komori wendji, washashi, walio hunu Marseille, waonesao, mpaka e régime ya Colonel Azali Assoumani ilawa, au wabadiliha démocratie, wakati na unafasia ze nvu ikao ndo zirumilwao e maraya, waonesao ukaya, kazitsubidi zikontinuewa, ngamwishiyao e mahiyo, ikao ndo waonesao ha utikifu. Ngara ndo rawaswili au Vieux-Port. Na au Vieux-Port, inde terminus, inde terminus, ikao wanadamu wadjo uziya. Na apvo ngapvo, wandru sa wanu ikao ngaridjo waona, wahimi pvao ngwaliteo. Waliteo ha faida za ki, zinu syndicat, ha wanu, almuradi wanu, wanu ikao ngwaliteo pvao, tosa na salamu ndo zahanyu ngarimushiraoni, kheri na salama na amani, osoni mwa wananyasi, ngao, matangazo yahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, tosa na salamu, mtsilawe harumwa e sindanu yahanyu harumwa ye 104 mégahertz. Naam, mwananyasi, usiku wa leo inu hunika tafsiri hindri, usoni mwawe. No, usiku wa leo inu ngasi ridja manradji wandru wananyasi walo Komori, ikao ngwatsipvora la hitswa bure. Naam. Yapvo nge lazima pvatsu ridjo kana djo lala. Ewa. Hauka ngarombo Mwenyezi Mungu, Mungu atupia Assoumani ya sebo ntsi. Ngapvo etwamaya hau? Ngapvo etwamaya. Ewa. Hauka pvo ratsu, todjo lala hunu. Naam. Ngarandzo wananyasi pvao tsilale, harumwa entsi ya. Tsilale ndze. Ngaridjo wadjuse kamwe wapvendze. Na wasendzi ani badjuzi watria, washangaza pia, karone mawaziri pia, waka djumotso tula magari no bwanda nda muhao. Ewa. Ngarombo Mwenyezi Mungu, riunde mshindzi. Marahaba. Yapvo, hambapvi, hambapvi. Ngapvishao haini mwana mkomori ngena espoir. Ngena espoir ya huonesa ye komba kasi. Continue. Yapvo, wakati ndanyu ayo. Kapvatsi mba mushkili. Liberté pour le peuple, liberté pour le peuple opprimé, liberté pour le peuple à qui on veut écraser, à qui on veut éteindre. Que ce sont des génocides qui se passent aujourd'hui en Palestine, les amis. Et si vous avez des gens qui luttent tous les dimanches, qui laissent leur famille, leur loisir, pour demander plus de justice, plus de liberté, c'est parce qu'aujourd'hui, c'est la seule, c'est l'unique liberté qui nous est donnée de lutter, lutter pour plus de justice. Les amis, on est arrivé au point où nous allons arriver sur la place du Wanu ngwandzao wandjie Vieux Port, wamanga pvo baadhwi ya wandru pvao tsena ngwafanyao oharumwa owana ze haki, ye mahala ikao ndo rienshio. Pia wanu ngwasaidiao ye Komori, ngwazisaidiao, warisaidie tsena uka zila syndicat, wala wandru ikao ngwaliteo, apvo nge usiku wa leo inu, ye mfumbili ya leo inu, idjusa wanadamu wendji, wazungu, warabu, wa Komori, yapvo ndo humonisani uka. Naam. Ewa. Abeka. Allah. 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 Wandru ngwao mashoti mabiyani ukaya. Kado usiu. Wa Komori waona usiu. Aujourd'hui, les amis, nous sommes là. Nous sommes là car les Comores sont dirigés par un dictateur, un assassin, un criminel qui est aujourd'hui à la tête de l'Union africaine. Et s'il est à la tête de l'Union africaine, c'est parce qu'il a eu l'assentiment des puissants, l'assentiment du pouvoir français, l'assentiment de Macron. Azali, dictateur, assassin, assoiffé de sang, est aujourd'hui et demain reçu en Italie. Alors que le peuple comorien souffre, le peuple comorien est opprimé, le peuple comorien est emprisonné, nos enfants sont torturés, sont tués. Donc nous sommes là, nous sommes là pour demander plus de liberté, plus de justice et demander à ce que ce tortionnaire quitte les Comores. Azali ! Nalawe ! Azali ! Nalawe ! Azali ! Assassin ! Azali ! Assassin ! Azali ! Assassin ! Comores, Palestine ! Même combat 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 ! On a le même combat, on a le même corps, on a le même sang. Nous demandons plus de justice. Les amis, on a Isa riwaswili o Vieux Port, o Vieux Port ikao inu nde terminus. Ikao, ngamwonao uka ngapvo baadhwi ya wandru ikao wahimi wao, wa video, ze ndrongoo ikao ndizo wo wasahao. Yapvo watukufu. Ngamdjo wona. Ngamwona. Azali, yo obligé Azali yarohe, yarentsize wenyentsi, wairume mbapvi, rangalie ukaya mwana Mkomori, ngudjo shinda yapvasa uhe mwanama, monsieur le maire. Sha Azali we Mkomori. Azali ntsuamini ka ye Mkomori, hau kaya mndru kado djirenda nayi, eka ngurendo wana wa Komori nayi, apvo yetsi Mkomori. Eze nayi yazirenda nayi. Ayo, wana watiti, wana yo upara, wana wamvote, halafu hadungu wana moins de 25 ans, ye watowa roho iyo ndrongoo ikao ngenda ha udziro harumwa dunia mwanama, monsieur le maire. Kutsiziona mafaka. Kutsiziona mafaka, pvanu randzi 7 ans, wanadamu wanu wandiso shemeza, ilazimu kaye ha changer stratégie, haende sando. Pvanu tsi ndo uka hakantsi, kutsodjo hwenda, sha quand même, ze tabu ngizo zindji surtout, ndo wandru ikao ndo wawade, warohao harumwa ze ntsi, e ntsi yahatru wenda we traité pvondze mwanama, monsieur le maire. Donc, wewe ngono ka ngizo masikitifu harumwa dunia, kutsuhundra harumwa surtout Afrika yahatru, kutsuhundra ntsi. Ehe, nge wewe ngono, kutsuhundra ntsi. Ewa, siya hindri wa. Tsami, tsami, tsami. Harumwa ye Afrika yahatru. Kutsuhundra harumwa ntsi, iroha yende harumwa ntsi nyindru atsina wenda fanya traité. Hata hozaya mwanamshe Mkomori, ngufiyo hola tabuni, haikozani. Ngosho izo ndrongoo zisikitisha mwanama, monsieur le maire. Ilazimu wa changer stratégie, wadjuwe ta mwendo mndru atsina mwanama, monsieur le maire. Nge wo wasiya wadjonika wandru ikao ngwashinda nao na Colonel Azali Assoumani makandida ala. Udjonika wasiya hindri. Wo wasiya tsuambia kaya. Haini mndru djirendo na iwe tsi nde kina. Apvo Azali, na rohe, angweshiyo ba hafanya widzi, izo kazirendwa apvo nguo ndeso mwendo widzi kadjavotewa. Kadjavotewa, kadjavotewa. Nge kutsina ndrongoo udjo wambia wala washinda na mana mndru ngono ama, etwamaya, wanadamu wa Komori. Wanama watukufu, ho wambiani wandjiye pvondze, wende waulwawa ni maasasi ya madawala ntsina uwambia. Les maludeurs, les maludeurs. Wala wedzi pvao, wala wedzi. Wala wedzi wanu walo opposition, wala wedzi swafi. Za bari hindri ni, ngapvo wanyisi habaki ya mbili. Ngapvo wandru wamba kaya rende, wasaya wamba ritsende. Ngwelewa? Naam. Halafu baada pvo wamba ritsende wapara manifestation ya hele 9. Karidja waona. Halafu wanu wamba ngwawendao. Pvadja owana wa Komori wadjuha washemeza, mshemezo mdzima, ikao iladhimu wadjuha washangiria, isha wawatawa. Apvo wontsi pia ngwao uwedzi, ouhakikifu. Watsahao intérêt personnel. Sha ngwaono ka wanu wahenda mndru ngono hama wapvenua ndrongo zindji. Non, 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 kwadjapvenua hata. Marara waswili pvanu. Non, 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 kwadjapvenua hata. Kwadjapvenua hata. Kutsuwafiki? Ntsuwafiki zo wafanya ukaya randzi wana wadjuha waibidi waroho madjomani wandjia, wabalio no wana hao, no wandru ikao ngwawashangiriao, wangaria wa wana wala, wa wane dawe na. Marahaba mendji. Iyo nde mba message nakandza nipveshe, monsieur le maire. Marahaba. Asante, watukufu wandzani, ngarendeleao na umonesa lukarisa riwaswili o Vieux-Port, ikao o Vieux-Port, hunu nde mahala ikao e manif ngwandao wafanye, ani, wende wahatimishe o mwendo ikao ndo wahenda. Ngamfikiri hama, eka ridjo andza rangaliye, yapvo, si wandru ikao ridungu ngarandzo rifanye ze reportage zahatru, lazimu rimoneseni uka ngaridjo rawaswili mahala Wakomori wandzo nde wahime ili wafanye emahadisi. Tosa na salamu ndo zahanyu kozidjo udja zidjo ka sirini, kozidjo tsataya, zidjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ya uhusishi wari ya uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngarendao na utsengelea owandru ikao ndo wafanyao e marche usiku wa leo. Le grand Ziga. Ahisa, Amalia, Arlem Derson. Mwanama, monsieur le maire, wallahi wangu nge pvanu hadhir. Ama, utsumwesheleza nuka ndrabo zindji. Ama panuzi wa mwana kuzanao. Ngarendeleao watukufu wandzani. Ngasi o Vieux-Port. O Vieux-Port ikao ndo mahala. Terminus. Nde terminus yaho wandru ikao ngwandao wahatimishe ze habari ikao ngarimonesaoni usiku wa leo inu. Ngedjo hu fasa nkule sha ngamdjoka. Baadhwi ya Wakomori wendji ngwanyamba ukaya kena ukiri. Kena ukiri. Kena ukiri ngebidi we haki idje. Baadhwi ya Wakomori wao walio Komori na walo hunu ngwambao uka ye raisi wahe daula ahundru, ngapvo kartsushinda radjuwa. Kartsushinda radjuwa ukaya kweli ndrabo eza djiri. Yapvo lazimu ngoro mandasi. Kauri waswili makati yanu, lazimu rende, raodjuwe ze haki. Wakomori wendji ngwambao ukaya, e mhuu wahe daula, ne magouverneur ikao ndo wahahe, kwadjanikiwa uaminifu mwa Komori. Kartsudjo rambe kweli, ndrabo, Allahu aalam. Wakomori wasaya ngwaonesa uka ne magouverneur, no wandru ikao washangiria Colonel Azali Assoumani, hahundru, hahundru. Yapvo nge ngarondo rakentsi, rilinde, hauka inu wandru ngwambao ndo ndao. Sha ngapvo ndrongo. Ngapvo ndrongo. Ikao ngaridjo tria mna taliki watukufu wandzani. Siku ya ze voti, sisi Tropic FM riono wandru wabala Kalachnikov, wandjia harumwa ze biro. Na iyo tsi nde namna ikao ngwafanyao voti. Yapvo ngasina taradudu pvatsu. Wakati mwindji, riono wandru ikao, oye makandida wakao shindana ne mhuu wahe daula, kwadjadji présenter harumwa ze biro zahao, ye ma représentants, hasibabu papier za lazimu wa justifier uka kweli, ngaridjo rakentsi rike ma gardien yaho wandru. Yapvo, mdru nguono hama kweli ngapvo msadjadja, na rende mwananyasi, ba use kamera hula rende rakaze. Rione. Tala zuzu mbapvi. Mwanama directeur, monsieur le maire, izo ridjo shinda rionese ha uradji, ho kweli wahazo, ndo ukaya Azali hahundru, hahundru. Naam. Hahundru hindrini, hauka yeye hadjipania. Naam. Ukaya yeye ngudjo hundra ze voti, ende namna ikao ndo yadjipania katsina mdru dje dingoni. Naam. Ngapvo wananya, wamba wasa warambuwa wo mraha, mwanama, monsieur le maire. Warambuwa wo mraha ukaya, nono, ze ndrongo ikao ndo yazifanya 2019. Yarudi tsena tsoyi yarambia ukaya, ngudjo renga yezi. Apvo ngapvo wananya watanabahi wadjo kaya, apvo ika ngarendao, na ridjipanie ndro. Naam. Watsaha ze ruhusa, ze nukta mshindzi, zastahiki, upande wahusu ze voti zinu, zende ha upole. Zende ha undro. Wende watsaha kwadjanikiwazo. Ze nukta mshindzi, wakauzitsaha ne mhuu wahe daula, naam, ili warese ze voti normal kwadjanikiwazo. Donc, no wasaya wamba ka il faut rende. Ba, mdru wa ngoma o Kongomani. O Kongomani. Sha, ndo kaya ridjuwa ke twarabu inu, kena uremeshe handro. Namnadje? Ndo kaya, ze nukta za urema ye zombo, hula clavier, hula ye solo, hula ye batterie, kayitsi. Ewa. No mwamba ukanga, na twenda rareme, yo ngarido rareme dje. Ya wango la umumba, ndo wahenda. Mimi, personnellement, mi ngamrengo, tsi ndo wahenda, naam, tsi ndo wahenda, wandru wawo, ntsuwa amini. Eni muaminiyo, Azali pa wo nde yarenga ukaya ngudjo hundra ze voti, 100% no yazifanya. Ndizo hazitimizi. Ah, voilà, hazitimizi. Haukaya wo nde yamba ukaya ngwendo harumwa ze voti. Ako ngonishio. Yamba ngwendo harumwa ze voti. Yego, amini kavotewa. Kadja votewa sheyi hamba kaya, yo, hazirenge, harenge. Harenge. Voilà. Yabo, eka havotiwa ni mdzima. Siwelewa. Aba votewa. Siwelewa. Namnelewe, eka hazirenge hamvu. Tsamba kaya. Harumwa wandru djana, eka havotwa ni mdzima Mkomori. Aba votewa. Aba votewa ni Wakomori. Selewa. Sha ho kaya ze haki zo kaya yahundre ze voti. Ho utswaguzi wazo, izo ndrabo. Ewa. Ridjuwa riwono, abo karti yo kari ndo sufilwa. Parce que rikauona. Ze ndrongo za kovira umagui, wa kovira wontsi pia. Naam. Welewa, sontsi pia riwono. Marahaba. Sha yeye, hamba ye katsaha Saidi wala Rajabu. Ambe kwa ndzima. Ye kwa ndzima. Haifanya. Iza handani, yokabidi wo waone. Upande wahe ekuda ngwa ya manu. Ukaya, mwanama, le maire. Naam. Waono ukaya, watsagulwa harumwa le baki la manu kaya olitolwa, provisoire. Waono kaya ndrabo. Ze natija. Ze natija. Wamba kaya zila ndrabo. Leza he CENI. Wande hula, na bona ripote djau, na risise djau. Eza bari ndini maswami ya rangu bala. Mumona kanda. Ya bona rende tsena, ritokini wao, warudi tsena, warikubali. Sha wembulo na mizinga, ngono. Ehe, ye wewe. Ye wewe, kadwa nzama ngadi, ye muhu wa henda wu. Yadja yatowa, yatowa ye mamambro wa hahe swafi, ya tsuko wareya. Wandru wa ola, mitsanule ola. Wandru wa hahe swafi swafi, waka ensemble. Wanu, wa mitsamihuli, wa gouverneur. Kaya ndini wa hahe. Wa Umbara Mgomo. Mara. Ehe, ngapvo ila wa poste. Awo Shehani. Shehani. Angalia ze pvumo za hahe zila. Ya tsuri ya mana mdégage. Kanga mwandzo mnitore. Ya dégage. Ngapvo ola wa hekuru. Mwana mshe wola. Amada Marimia. Ehe, hamsekuwa. Marahaba menji. Ehe, marahaba. Ewo nguriyo. Marahaba. Wakati kauri ya mwanama. Marahaba menji. Marahaba, marahaba. Oruma yangu arto hunika Docteur Zile ngudjo baliya ya ngari wananya, wenda. Aba, rare kanisa ngamdjo tsaha samaha nimwambiye nukaya, ze discours za leo zindji, ngazidjoka ukaza lugha za kidjeni, mtsidjo shangaya, shanga wadjoka za shikomori. Maintenant, je vais appeler le docteur Zile, Mzee Zile Swahili. Docteur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je choisis aujourd'hui de consacrer quelques minutes de mon discours pour regarder droit dans les yeux à un président. Un président d'une république qui est la patrie des droits de l'homme. Ce président s'appelle Emmanuel Macron. Si de là où il est, je suis sûr qu'il nous regarde directement ou indirectement, qu'il sache que nous sommes ici les victimes ou les familles de victimes de son jouet. Ce jouet porte un nom que tous les Comoriens honnissent, et ce nom s'appelle Azali Assoumani. Macron, Emmanuel Macron, Président de la République française, patrie des droits de l'homme, tu as aidé un criminel, un dictateur à accéder au sommet de l'Union africaine et à en faire ce que nous appelons ici, hélas, président de l'Union africaine. Comment peux-tu, comment peux-tu un seul instant, Emmanuel Macron, aider celui qui écrase son peuple, celui qui tue des enfants, celui qui emprisonne tout ce qui bouge, tous ceux qui sont contre ses idées ? Comment oses-tu accompagner cet homme pour que celui-ci prétende présider aux destinées d'un continent dont certains pays, d'ailleurs dont beaucoup de pays aujourd'hui, ne demandent qu'une chose, c'est que la France, la France-Afrique, la France qui aide les dictateurs, s'en aille. Les Africains, les Comoriens ne veulent plus de cette France. Ils ne veulent plus de ces présidents. Ils ne veulent plus de ceux qui accompagnent ceux qui tuent leur peuple. Les Africains veulent la liberté. Emmanuel Macron, président de la République française, il faut que tu écoutes l'ambassadeur, là-bas dans mon pays d'origine. Et il te dira des choses terribles. Il te dira, Emmanuel, il te dira que des jeunes gens sont tombés sous les balles des soldats d'un tyran. Ce même soldat que tu as aidé à accéder au pouvoir suprême de l'Union africaine. Parle à ton ambassadeur. Parle à celui qui est tes yeux. Parle à celui qui regarde ce qui se passe dans mon pays d'origine. Et il te dira des choses terribles. Il te dira que dans mon pays, mon pays d'origine, il te dira que l'aide que tu envoies, l'aide au développement, on va dire ça comme ça, hein, pour ne pas être grossier. L'aide que tu envoies, elle ne va pas vers les Comoriens, elle va dans les poches de celui, comment il s'appelle déjà ? Azali Assoumani. Cette aide que tu envoies va dans les poches d'Azali Assoumani. Et il s'en sert pour acheter des armes, il s'en sert pour payer des soudards qui, dès qu'ils en ont l'occasion, tirent sur les jeunes, tirent sur les moins jeunes, tirent parfois sur les femmes. Emprisonnent, embastillent, nient les libertés des Comoriens. Alors, Emmanuel Macron, président de la République française, patrie des droits de l'homme, écoute ton ambassadeur. Écoute les Comoriens qui sont ici, dont certains sont binationaux, n'est-ce pas ? Certains sont binationaux. Peut-être d'ailleurs que certains ont eu le malheur de voter pour toi, n'est-ce pas ? Mon Dieu, comment avons-nous pu voter pour toi, Emmanuel Macron ? Comment avons-nous pu simplement glisser un bulletin dans une urne en ta faveur ? Nous aurions pu nous abstenir. Nous le regrettons, n'est-ce pas, mon ami ? Nous le regrettons, n'est-ce pas ? Parce qu'aujourd'hui, tu réussis cet exploit de faire de la France, pas des Français, de faire de la France, de sa politique, un État honni par les Africains. Tu as donné tout un pouvoir à un jouet qui s'appelle Azali Assoumani. Nous voulons qu'il s'en aille. Et si tu veux te racheter aux yeux des Africains, tu n'as qu'une chose à faire. Dites-lui de dé. Dis-lui de dé. Et de laisser la place à la démocratie, de laisser la place à l'état de droit, de laisser la place au développement. Parce que ce pays dirigé par ce tyran est un pays sans électricité, sans eau, sans éducation, sans santé. Et ça, Emmanuel Macron, c'est de ta faute aussi. Parce que l'aide que tu envoies n'arrive pas là où il faut. Tu as donné de l'aide à l'État d'un dictateur pour racheter ton péché originel qui a consisté à prendre aux Comores l'île de Mayotte. Parce que tu as aussi manœuvré, oh, c'est pas toi, tes prédécesseurs aussi manœuvraient pour piquer à ce pauvre pays une de ses composantes majeures. Et ainsi arrêter les efforts qui auraient pu le conduire vers son développement. Imagine-tu un seul instant qu'on te pique la Bretagne. Imagine un seul instant qu'on te pique la Provence. Imagine un seul instant qu'on te pique l'Île-de-France. Est-ce que la France serait la France si on lui piquait un morceau de son pays ? La France serait bien la France. Mais les Comores ne sont pas les Comores sans Mayotte. Et en prenant Mayotte, tu as détruit le destin des Comoriens. Tu continues, tu continues, tu continues à faire ce que tes prédécesseurs ont fait, ceux qui ont envoyé des mercenaires aux Comores, ceux qui ont contribué à assassiner des présidents, et ceux qui aujourd'hui, paraît-il, sont en train de lorgner sur les blocs pétroliers qui se trouvent dans l'océan Indien. Voilà ce qu'il est en train de faire, Emmanuel Macron. Il ne fait qu'une chose, c'est ses intérêts. Il n'a aucune amitié pour nous, mais mettez-vous ça dans la tête, mes chers Comoriens, et vous tous ici qui nous aidez. Il n'a aucune amitié pour nous. La seule chose qui l'intéresse, ce sont les intérêts des Comoriens. La seule chose qui l'intéresse, c'est de mettre à la tête des États africains des dictateurs qui seront à ses bottes. En fait, des jouets. Eh bien, des jouets, nous n'en voulons plus. Et ce jouet d'Azali, ce jouet d'Azali Assoumani, ce jouet dangereux, ton jouet, Emmanuel Macron, nous n'en voulons plus. Nous voulons qu'il parte. Et aujourd'hui, et demain, et après-demain, et tous les dimanches, nous serons là pour te dire, Emmanuel Macron, président de la République française, il faut que tu aides le pays dans lequel nous sommes tous nés ici, à sortir de cette impasse, à sortir de cet abîme et à dire à ton jouet, maintenant, ça suffit. Assalamu alaikum. Merci, docteur Zile. On va limiter le temps de parole à quelques minutes parce que la liste elle est longue. Maintenant, je vais appeler notre frère de combat, qui est tout le temps avec nous, qui lutte avec nous, le petit frère Kadal. Kadal vient prendre la parole. On se limite à 2 minutes chacun. Merci. Merci beaucoup. Oui, je vais faire court, les amis. Du coup, moi, c'est Kadal de Révolution Permanente. Et merci. Bah, déjà, on est là pour soutenir le combat du peuple comorien contre le régime autoritaire d'Azali, bien sûr. C'est un régime qui terrorise, qui tue, qui maintient des centaines de milliers de personnes dans la misère. Et c'est très important pour nous d'être là aujourd'hui parce qu'on veut toujours dire qu'on sera toujours aux côtés de tous les peuples opprimés, de dire qu'on les accompagnera pas seulement dans ce qu'on dit, mais aussi dans nos actes, dans ce qu'on fait, dans le combat qu'on mène ici contre notre propre impérialisme, l'impérialisme français qui soutient Azali, qui soutient aussi la politique génocidaire qu'Israël est en train de mener à Gaza. Et on voulait saluer le courage de la jeunesse aux Comores particulièrement, qui sont dans la rue, dans toutes les îles, pour dénoncer ce régime corrompu et qui aujourd'hui font face à la brutalité meurtrière de la police d'Azali. À RP, Révolution Permanente, on estime que la lutte pour la démocratie, elle doit aussi s'accompagner, elle doit aller plus loin pour une lutte contre la pauvreté, en fait, qui est faite sur le dos, pardon, contre la pauvreté et contre la richesse de certains qui se fait sur la misère des autres. Et la situation aux Comores aujourd'hui, on peut pas la délier, en fait, de l'impérialisme français. On peut pas délier le sang qui coule aux Comores aujourd'hui, des centaines d'années, pardon, des années d'impérialisme aux Comores. Parce qu'on connaît tous les mercenaires, on connaît Bob Denard, mais Azali, il a été formé à l'école de guerre à Paris, et c'est, comme on l'a dit, un pantin de l'impérialisme français. On l'a vu l'année dernière quand Macron est venu négocier avec Azali pour qu'il accepte d'ouvrir le port, pour qu'il fasse rentrer toutes les personnes qu'il avait expulsées de force de Mayotte pendant les dites opérations Mwambuthu. Tout ce que la France fait dans l'océan Indien, toute la division et toute la misère qu'elle sème, les régimes autoritaires qu'elle soutient comme celui d'Azali, c'est purement pour soutenir ses intérêts dans l'océan Indien, dans le canal du Mozambique. Et nous, on est là pour dire que nous, on partage pas les intérêts de ce gouvernement, on partage pas les intérêts de ce gouvernement qui veut se réarmer, qui veut chasser les étrangers ici à Mayotte, qui veut sécuriser les intérêts des grandes entreprises comme Total, pendant qu'elle fait des profits records sur les dos des travailleurs ici. Et nous, on soutiendra toujours, comme on le soutient pour le peuple palestinien, la véritable autodétermination du peuple comorien et de tous les peuples frères de l'océan Indien. Merci beaucoup. Très bon discours, monsieur Kala, merci beaucoup. On n'est pas des machos. Maintenant, je vais appeler une femme. Je vais appeler une femme qui va lire la lettre de notre frère de combat, monsieur Daoud Khalifa. Je vais appeler madame Jamila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Je vois le panneau qui est là-bas. Tu peux essayer de le rapprocher un peu ici, s'il te plaît, ma sœur. Oh, j'arrive jamais à parler tellement fort. Ok, nous sommes là pour le peuple. Et nous sommes le peuple. Nous sommes le pouvoir. Il n'y a pas Azali, il n'y a pas qui que ce soit. Les Comores, rien à dire, c'est à l'intérieur de nous-mêmes. Il ne saurait avoir d'avenir sans les enfants. Il ne saurait avoir d'avenir sans les enfants. Mwana tsi wa mdzima. J'avais décidé de lire cette lettre, mais ma fille est venue avec moi. Et je me rappelle que la semaine dernière, quand on était à Porte d'Aix, je me suis adressée à mon frère en lui disant, voilà les Comores. Essayez de prendre soin. Conduisez vos petits frères et petites sœurs pour qu'ils aient une vie meilleure. Je pense que vous vous rappelez tous de cette phrase que je l'ai dit. Depuis que je suis dans ces manifs, j'ai jamais parlé en français. J'essaie de garder la langue natale. Aujourd'hui, j'ai dit à ma fille, qui me supporte beaucoup, tous mes enfants me supportent énormément dans cette lutte. Alors j'ai dit à ma fille, lisez cette lettre. Cela restera dans nos mémoires. Au lieu de parler de Mandela, au lieu de parler de tous ces historiens, on va apprendre à nos enfants de parler des gens qui luttent dans nos pays, de parler de nous, les mamans qui luttent ici, de parler de leurs pères qui luttent. C'est ce que j'aurais aimé transmettre, parce que moi, je n'ai pas envie d'avoir la place de Hamari, je n'ai pas envie d'avoir la place de Gozibi, être une dictatrice. Il faut savoir laisser sa place et pour ça, Bismillah Nouraya. Bonjour. Ma mère m'a donné la très belle responsabilité de lire cette lettre qui a été rédigée par Daoud Khalifa. Chers citoyens, en ce moment où les battements de nos cœurs résonnent ensemble, je veux exprimer la profondeur de ma gratitude envers chacun d'entre vous. Votre amour, vos messages empreints de la solidarité ont été la lumière qui a dissipé les ténèbres de l'adversité. À travers les méandres de cette épreuve, vous avez été les compagnons de route, mes éclaireurs dans la nuit. Chaque like, chaque commentaire a été étreinte virtuelle, un témoignage de votre engagement envers la justice et la dignité. Aujourd'hui, je vous appelle à transcender l'espace virtuel pour transformer notre amour en une force tangible. Unissez vos cœurs et nos esprits, non seulement pour soutenir un ami, mais pour bâtir ensemble une société comorienne juste et équitable. Les véritables héros ne se mesurent pas en likes, mais en actions. Mobilisons-nous, hommes et femmes, pour restaurer la justice là où elle a été dissipée. Pour ériger ensemble un avenir où chaque citoyen comorien est libre, respecté et égal. À travers notre amour partagé, nous pouvons être les architectes d'une société meilleure, que notre mobilisation politique soit guidée par l'amour qui nous unit. Car c'est dans cette unité que réside la véritable force du changement. Votre mobilisation pendant la période de mon incarcération, qu'elle vienne de France, de ma ville de Mkazi, pour le monde, de mes enfants, de ma sœur ou de chaque individu engagé, a été le moteur de ma résilience. Dans les annales de cette histoire, restera comme un rappel de la force collective de notre peuple. Vos actions déterminées ont dépassé les frontières, créant une chaîne indomptable d'espoir et de justice, laissant ainsi un réseau d'amour et de soutien. La liberté retrouvée est le fruit de notre unité. Je vous appelle encore une fois à canaliser cette énergie positive vers la construction d'un avenir meilleur. Restons unis pour bâtir une nation forte où la justice, la démocratie et la solidarité sont des piliers de notre progrès. Merci à tous pour votre foi inébranlable et votre engagement envers la justice. Merci tout le monde de l'avoir écouté. Et mes chers enfants, je termine en vous disant, regardez ce qui se passe aux Comores en ce moment. Les cagoules. Vous êtes tous instruits, toutes et tous instruits. Vous faites de l'histoire à l'école. Penchez-vous sur le KK Clan. Penchez-vous sur ça. Essayez de mener cette lutte à ne pas ce genre de clan se retrouve aux Comores. Les gens qui portent les cagoules doivent être éliminés. Sinon, nous passerons tous. Ce message est pour vous, la jeunesse comorienne et comorienne, de l'intérieur ainsi que de l'extérieur. Merci beaucoup. Le KK Clan, merci. Merci. On va aller un peu plus vite parce que la liste est longue, comme je vous ai dit. Encore une fois, ngamtsaho msamaha, ngamdjo bitsa discours ndzima ya shizungu, ngerendelee, hauka zinu message rizipveha mahsusu, tsishangaye watatangu. Maintenant, je vais appeler le frère Ben Amir. Ben Amir, la parole est à toi. Ouais, merci. Assalamu alaikum. Vous allez m'excuser parce que pendant la marche, j'ai beaucoup parlé, j'ai beaucoup crié, et donc peut-être que ma voix ne va pas aussi porter que d'habitude, mais je voudrais vous dire, chers amis, que la première chose que je vous demande de faire avant tout, c'est s'il vous plaît de vous applaudir, vous là, vous qui êtes là présents. Je vous demande de vous applaudir, s'il vous plaît. Applaudissez-vous, pourquoi ? Applaudissez-vous parce que vous, vous avez quitté vos foyers, vous avez quitté vos familles, vos passions pour être là aujourd'hui, un dimanche. Demain, vous allez travailler. Et je vois nos mères, je vois nos mères qui se lèvent souvent à 4 heures du matin. Je le dis d'autant plus que ma mère fait partie de ces mères-là qui se lèvent à 4 heures du matin pour aller travailler. Et quand elle travaille, elle gagne 2, 3 sous. Les deux, elle les envoie là-bas et un, elle les garde ici. Ces femmes-là qui sont là majoritairement, ce sont des femmes qui ont des vies précaires, difficiles, des vies qui méritent avant tout de pouvoir se développer ici. Ces mères-là, en fait, et d'ailleurs, je voudrais rendre hommage à Jamila avec son association Le Cœur d'une Mère, car le cœur d'une mère, elle saigne aussi bien ici que là-bas. Le cœur d'une mère qui saigne aussi bien ici et là-bas, parce que ici et là-bas, nous avons nos enfants qui souffrent, nous avons nos enfants qui sont pris dans la violence, là-bas par le dictateur et ici par le fléau des règlements de compte. Et ces mères-là, en fait, qui souffrent, ils sont en train de se dire qu'il nous faut résolument faire barrage à toute cette forme de violence. C'est pour ça, les amis, que nous devons aujourd'hui prendre conscience. Ma petite sœur qui est venue là, qui nous a lu la lettre de Daoud Halifa, cette lettre d'un homme qui a été emprisonné sans raison. Cet homme qui a été torturé moralement, physiquement, sans raison, nous a délivré hier un message fort, posé, patriotique, et nous appelle à un éveil de conscience. Il nous appelle à une responsabilité. Il nous appelle à réfléchir un minimum. Car nous avons nous aussi ici notre responsabilité. La responsabilité de l'assistanat de notre pays. La responsabilité de permettre à notre jeunesse, à notre pays de s'élever. Nous devons, en toute conscience, réfléchir à nos actes, réfléchir à ce que nous faisons. Et quand dans quelques jours, dans quelques mois, nous allons nous appeler, parce que nous devons nous retrouver au-delà de ces rassemblements, quand nous allons vous appeler, quand nous allons venir taper dans vos foyers pour vous dire, mère, père, nous devons discuter. Car la manière où nous vivons aujourd'hui, aussi bien ici et là-bas, mérite un changement. Vous devez venir ensemble discuter. Ah oui, puisque kutsina imani sha mwana, kutsina imani sha mwana. Nous devons voir de quelle manière nous devons taper dans le portefeuille de notre détruire les enfants, ton fils. Nous devons, franchement, c'est honteux pour toi, Azali Assoumani. Aujourd'hui, nos frères et sœurs, pour la Palestine. Vous savez, mon fils, maintenant, lui qui n'a que 10 ans, lorsqu'on marche dans les rues de Marseille, il regarde les enseignes, il me dit, papa, ça, il faut boycotter, ça, il faut boycotter. Je lui dis, pourquoi ? Mais parce que l'argent qui est collecté ici, eh ben, finance les torsions qui sont faites en Palestine. Et donc, nous devons faire pareil, les amis. Nous devons faire pareil pour les Comores. Il y a des gens qu'il nous faut boycotter. Il y a des entreprises qu'il nous faut boycotter. Ne serait-ce que par les entreprises d'État. Nous devons les boycotter. Nous disons à nos frères et sœurs aux Comores, si vous ne pouvez pas parler, si vous n'avez pas la liberté de vous exprimer, eh ben, n'achetez pas de Comores Télécom. Ne donnez pas de l'argent à ceux qui financent l'arme qui tue nos frères et sœurs. Nous devons boycotter toutes les sociétés d'État aux Comores qui donnent de l'argent à ce tortionnaire. Nous devons boycotter nos propres frères, nos propres sœurs, nos propres mères qui aujourd'hui ne disent pas mot. Parce que si demain, ils sont malades et que nous nous dépêchons d'envoyer de l'argent là-bas, ils ne vont pas comprendre qu'ils souffrent. Ils ne vont pas comprendre qu'en fait, il faut qu'ils s'éveillent. Ils vont entendre que nous, nous leur envoyons l'argent. Ils vont entendre en fait que nous allons les chercher pour leur envoyer se faire soigner ailleurs. Nous ne voulons plus de ça. Nous voulons maintenant qu'un malade se fasse soigner aux Comores. Nous voulons que les routes soient dans tout l'archipel. Nous voulons que dans nos maisons, il y ait de la lumière. Et cela ne sera pas possible tant que la communauté et le peuple là-bas ne seront pas en éveil. Je l'ai dit la dernière fois, ici nous finançons, au lieu de regarder, au lieu d'élever nos enfants dignement, nous nous saignons pour aller construire des maisons là-bas. Des maisons qui ne seront jamais habitées. Pourquoi ? Parce que nous allons aller là-bas les pieds devant. Parce que nous vivons ici. Et pourquoi nous vivons ici ? Pour profiter de la santé que nous avons ici. Pour profiter de la lumière que nous avons ici. Pour profiter des libertés que nous avons ici. Et si nous voulons les retrouver là-bas, si nous voulons aller dans un pays libre, qui aura de la lumière, une santé, des routes, pour que nous puissions jouir et profiter de vos investissements, nous devons mener la lutte, nous devons mener le combat. Et pour ça, nous devons avoir un éveil. Nous devons dire à nos frères et sœurs qui soutiennent ce régime criminel que désormais, nous n'allons plus marcher ensemble. Washilizi wandzani wahe le daula Tropic FM, la station du soleil, ngarifanyo micro-trottoir makati yanu. Mdzadze hatru mdzima ngwadjwandza ya rongowe holiho, no usiku wa leo inu mfumbili hudjuha. Le dzina, le mahala wapvuha, upvuha ndahu, wewe. Paro mama Nadia hatru, mdjwa ezi ya Mbude. Mdjwa ezi ya Mbude, mama Nadia. Ndrongo hindri ni za utsongesa usiku wa leo inu wadjuha? Tsidjuha. Mania, omwaha ngu tabihao ndro ndro. Ngwa hakuwa ngoshiye. Omwaha ngu ngo tabihao ndro. Naam. Tsiye roho ihafiliha. Ntsuhula ntsuhunwa, ngami maha 6. Ngami omdru ho ndziani, ra djuwa, ra mvua, ra baridi, ra upepvo. Ngazindremao, hasibabu nde mze woyi Azali. Yarende. Azali hariuwa, nguruuo, ngurulilio. Azali harilemeza, ngarandzo Azali wo, itsi karitsumtsaha Azali déjà harilemewa naye. Sabu wa Komori wendji ngwaonesa uka havotewa. Mama Nadia. Hahibi ze voti sha kadja votewa. Ayi. Sontsi pia riwono, ngaridjuwa uka ola mdru mwidzi, wa rangu hale. Na ziye mbapvi dingohi ba rilemewa. Rilemwa naye Azali. Yepvanu yaka uno haya, yasenda yadungwa mbio no urwa uno twa maro midjini, hata no djitrango ndo yaswali ze djumwa, yasohwidjuwa, ne imamu wa ndrabo, la kafiri. Mama Nadia, ngwandzo nuzise, washilizi wandzani. Hauka sumwa pviyani ka kozo dja zo kasirini, kozo tsatsa zo kadhwai, ze micro za Tropic FM ngazipepeao. Asi hazi ya uhusi, shiwari ya uhadile, lazimu rimikene ze haki za kibinadamu. Yapvo wewe ngono kaya, Mama Nadia. E CENI pvala watru wana tsi za ndrabo, e Cour suprême watru wana tsi za ndrabo. E CENI wala umabwidji raha naye. Yapvo hata e Cour suprême mahala pvaka mazari. Pia wo wedji raha naye, wala ndo wakaulipvwa mapesa, ne mapesa yahatru. Azali yarengo ye dhulumu mali. Azali kuroha wenda zaho dingohi baya. Uhoma na nkudi tsi hindru, we kono haya, kurantsi ba kapvatsi prezida ka hama ndawe. Wewe hudja hudjitsuwe nguo hudjipvaza madzi, esa kapvatsi mdru djo husitehi. Wopvira ndjo midjini hatru, werenge mnara lishihi wanike owandru wo midjini hatru ne azaima ya nkudi. Ha? Ne azaima ya nkudi, upvira weno so wandru. We mdru wenda hawa, Pemba wenda wadja zwanyu ha ho mbani. Ziya ba ngaridjuwa we aibu ya haho ntsi pia ngarizidjuwa. E wanadamu ikao wa emilia Colonel Azali Assoumani. Ikao ngwambao wamnika uaminifu. Nge pvanu, we udjuwa wanika waswahili. Mama Nadia rongowa. Wawo wamezi. Wawo wamezi, kwatsina hata mba pvanu pvwa ulima. Walewe Azali, yado wanika mnara lishihi, sha wala wamezi. Hene mdru ya imila Azali ola mmezi. Sabu wana ngwamwandzao, ngwamwandzao ka yentsi ngendao. Ngwamwandzao, wado hundre mnara lishihi. Sha wala, wawo wandru walo, wadunga Azali, wala ndo djaye, wawo wedzi, wawo wedzi makafiri, mazandiki, mazabizabina, na, Mama Nadia, eke itsoka mathalan ne mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, bandi havotewa, hende habadili mwendo, kutsuona kama kana ushinda abadili mwendo, kuzidi maye, mana ngurulilo wana hatru. Epvanu ngufikiri ukaya pvanu, si ngaridjibiwa wezo arenda ule kafiri la mazilili. Yezidjo la mwanadamu Islamu. Yezidjo la kafiri, wala si mwanadamu. Mwana Jesu kazambwa. No. Zo hambwa. Zo hambwa. Wana hahe apvaha inu ndo wabaki. Mwenyezi Mungu nadjelele tsozi rililao hayina ntsamwezi. Udjolila tsozi pvokowo, ngalidjo msa kaburini ndaye na habari. Mama Nadia kutsustaghfiru. Ntsustaghfiru. Mana hindri, wo wanadamu maislamu. No, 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 wotsi maislamu, Azali na habari, yala makafiri. Sababu, mkalo kafirisha mwanadamu, Mama Nadia. Epvanu ngotso warihe raisi wa daula kutsuonesa, e madhwamana hele jeshi. Tsena mdjo mdora. Hele jeshi. Ndawala. Wala wakati walio, e Cour suprême. Yala mavoyous ya rondo misiruni iho, yadja yawapvaza ze ndini zila, ila ni mana watowa uroho sha wala tsi wanadamu wandza roho. Nge wanu wavalideo, bali Mama Nadia ngamtsoko wone mhuu wahe daula. Nge wanu wavalideo we mmika. Kutsuwarongoza, epvanu, sha ngwaonesa uka ngapvo haki, ngapvo haki, ye mhuu wahe daula havotewa. Wavalideo wala harenge ze mali zaho wanantsi, hawanika. No ili wamvalide. Lila djindru la baba iha, ne Union Africaine ya ndrabo yahe ila. Ha? Wala djindru la baba iha harenge ze mali zahatru nde yadonike Union Africaine. Yakafikiri ukaya, ari pvala ila kutsodjoka unikwa djau. Hata omwiso apvaha ngudjitso. Ngudjitso dje naye sa hundru. Ahundru, ahundru sha ngutowo hayina mna riali wa hiyo ntsi ngurengo iwa. Wandru washindana na Colonel Azali Assoumani, Mama Nadia udjuwanika ndrongo hindri. E makandida ala udjuwambia ndrongo hindri. E makandida ala. Ngamdjo wambia ukaya namdjuhe dingohi. Namdjuhe, ba pvanu sisi ngaritaabihao. Namdjuhe rini, wo wana wende, apvahe yabaki ndanyi. Namdjuhe mdru courage, basi kabdala wa courage. Ngasi hunu, ngasi djumwa hwenda ze mbio. Bahi namdjuhe mwende, mwende mwa mna mariye dingohi. Ba, rilemewa. Ewa. Wasalimu. Marahaba. Washilizi wandzani mdunga matangazo ya Daula Tropic FM, riwono mwanamshe watru mdzima ikao, miongoni mwa o wandru ikao wakantsi, wahimiao, wawana, ye bwana inu, djiprésenter usoni mwa ze micro za Tropic FM, le dzina ne mahala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Mi uparo Jamila, ikao mi dhwamana hunu pvondze wa mdzadze Mwenze Rumbi. Harudi, mi wahe parti Juwa, mi harumwa APEL de Marseille. Pvanu mi tsishindi naheza ledji. Marahaba. Haku. Madame Jamila, mlongo unu hama kutsulala mtsana na masihu. Kutsuamini mhuu wahe daula kavotewa. Kadjavotewa. Maana hindri? Riwono owidzi wafanyishiha. Azali kadjaparo votewa. Ridaza rikinaya heza rihundra pvadzima na ukari balembwa na inu, rangu wakati yafanye hold-up ila. Nasi ngarimwambia ukaya karina urantsi, karina uziya sharti halawa. Raye, rambari, ro wandru wahahe, déjà wo wenye, ngwadjihundro wanaye, hauka kwatsusubuti, hata wadjiviwa na zila wamboka leo wahundru. Sha ngamrengo esho bahashini. Naam. Nishukuriye, Monsieur le maire. Nishukuriye mze wahatru Burhani nena Elbaki. Naam. Nishukuriye Salim. Naam. Hauka ula kadjaka politicien, naam, sha mdjo subuti na mbekaya, o wanadamu wao. Washukuriye namna djisa wanadamu wao. Haukaya wowo, ndo waritsongesa rashinda, ralamwa. Ye mbwana yahatru hunu pvondze, rarenga uaminifu ka ngiladhimu ricontinuer. Na mi, Monsieur le maire, ngiladhimu wana hangu walo hunu manga, warenge ze relais, haukaya si wasaya, karina ufanya djo wasaya, amba kari ngamhulelo udje undele. Ewa. Ono, ngarilela we mbwana inu, ne mbwana inu kena uhisa, ba Azali haroha, ye mbwana inu ngedjo continuer, hata wandru wa changer système ya Komori, o wana hatru warendehe nde ma bailleurs de fonds, naam, wahe ntsi yahatru, e ntsi yahatru irohe harumwa umasikini. Si karidjalewa gashi, karidjalewa gazi, sha rilewa ubinadamu ikao leranikiwa. Donc, kamna uziya. Karina uparo ziya, sharti o wana hatru waka stable. Karina ubehwa Komori, hama le masabena, salamu alaikum. Marahaba mendji, Madame Jamila, ikao hawonesa namna. Nadunga uze hutuba. Mungu namrehemu yamlaze pvanu pvwema, esha tsongo yakaufumwa, hakana ndru, hakana arme, yakamdjumwa ye bunduki, yakamrema o mzinga wa itwadju. Parce que ma légitime défense. Wadjo djuwa hundra solution ndrwadjina. Wadjo djuwa upime en l'air, wadjo djuwa umblesse, be kwa ndo mndru hau ndo mhonu. Sha une balle dans la tête, c'est un règlement de compte. Azali, il est là parce que il veut tuer la jeunesse comorienne. Ushababi ngo wendji wa ufumwa, na wendji walo prison, waulwawa, wafungwa, ritso udjuwa pvanu walio, ritso udjuwa ngo pvanu ndapvi, ritso shinda, hata pvaha ritso udjuwa wana hatru. Nano wafungwa. Docteur Ahmed hafungwa, ngasina plus de 15 jours. Garde à vue ye kisharia yo tsende mdjumwa yapvo. Juzi wamba ukana, yo ndjo henda hata 15 jours en cas de terrorisme. Risa dépasser ze 15 jours, Docteur Ahmed hata pvaha, karitsudjuwa pvahanu yalio, karitsudjuwa sha tsonga yarengwa, karitsina rizidjuwao. Sabu yapvo kapvatsi dictature. Kapvatsi dictature, ça va, tout est bien dans le meilleur des mondes. Mahakama yalo Komori, tsamba kayatsi. Na pvo dans un pays où il n'y a pas de justice, tout le monde est coupable. C'est ce qui se passe aux Comores, tout le monde est coupable. Eza baki apvaha, on respire, on est en prison. Izo nde za baki apvaha. Sha kutsina droit wambe ndrongo zilo contre ne zi Azali, kutsina droit wambe ukana ngufanyo nayi. Pvanu ze voti zihisa, ridépassé daraja ya ukana, utsika uvoti mndru kadha, ukavoti mndru kadha, wahangu hashindi. Ewaho hahibi. Usa rizikubali hahibi, usambe ka hashindi, hahibi. Sha kartsiho, epvanu inu ntsi hata apvaha, wo msomo, wahafa, pvatsu hata mba ndrongo tsoka yontsi. Wo msomo wa mbwani, grève haina usiku. Hata juzi wakaundjia mwa ze kampanyi, waka mwa grève. Université tsishiya waka ufêter 20 ans. Ntsudjuwa zila 20 ans za hindri, hauka hata apvaha, droit na langue, ndeze ndrongo zilo iho. Apvaha wana hatru ngwahundrao ze bac, harumwa 16 ans, hudja 17 ans, hudja 18 ans. Yo tsi hali, wandru ndo kandru waduhazi. Mndru ngwe obligé, apvahize mwanahe à 16 ans, yende yasome hamwa ntsi nyindrwadji, hau 17 ans, yende yadjirenge dhwamana, bahari mtsu afanye psychologie, mtsu afanye science politique, hata apvaha ketsi Komori. Sabu yapvo juzi wafêter ze 20 ans zahawo. Wo unono, zamba pvanu, Benamira zamba pvanu, mndru nguko Komori, mndru ngurengo hamili, mndru nguomba Mnyezi Mngu, bayi kwadunge mbahari, no ye mezi shenda itsi mhundre Komori, yatsizaliye Komori. Hauka ngaridjuwao ezidjiri. Swa nde mwana, swa nde mdzadze, swa ndo wo wayili, kutsi sûr zo uhundra. Eyo tsi hindri. Azali rangu 2016, yadja yapvo hata tsi 2016. Azali hafanya ye coup d'État yahe 99. Hadja haka yapvo 2002, hata 2006, haroha. Mi ndo ishiya. Mana tsishiya juzi wamba, tsi waenge bure bahati yawo. Itsike bahati, bahati iyo. Ende bahati. Nde bahati. Mnyezi Mungu yahunika shwabaha na wene mdrumshe waho. Mwaka président na première dame ha mwantsi. Maha na maha. Mwaroha 2006. Mwenzanyu, yapvo msamuono, ezikiri une stokiri, ngamdjuao pvahanu mwaka ubidi mtsende, sanga ni expérience. Mnyezi Mungu yarudi yamredjezani, yamnikani bahati 2016 mwahadja, tsikafikana yapvo apvaha, ngwadjao wafanye nazo ufanya, ili yentsi ibasauhe. Hauka eka mwanadamu hafu, hado hundra bahati yaredjeyi, yapvo yaredjeyi, yo udja ha éviter yala madhambi yafanya. Wanadamu wanu waka pvanu, de 99 à 2006, watimisha mtsana Firauna yapvo hata warudi waredjeyi 2016, mi mengoni mwa wandru 2016, nafikiri ukana mbose pvanu wanu apvaha wahidja, kadjadja mdjeni. Sha wayi mndru yaruma yahisa yaona, yadjuwa wo ze ndrongoo za ufanya ngena expérience kati novice. Tsikafikana pvanu apvaha ngena chance ya udja, yafanye ndrongoo, irattrape izo yafanya. Sha ndjaka udjuwa kana banda uzidi. Ndjaka udjuwa ka ngudjo tabaruku, yatawale shamba, yazidi mayi, yasise Komori ntsini, hana hali. Apvo nge yapvo, rihimi pvanu, rambe ukana, karina uziya, karina ulala, ngaridjo dowana, neze dua zaho wana hatru, no wanaume hatru, ne ntsi yahatru ibasauhe, yeka ipasa, rindjiye en guerre contre eux, ngaridjo ndjiya. Yeka ramba ukana, ngamdjo bloquewa, ngamdjo eza, ngamdjo siswa. Muslimu hafu, nguna mrehemu, nguna ndze uka pvanu, kadjafa bure. Mnyezi Mungu nguna ndze kasira baki, ngaridjo fanya namna ukana, hena usiku wandru wadjo do ishela usiku Muslimu yahafa, kabla kadjafa bure. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaba. Mwana wangu. Endelea, endelea. Ya Tropic FM, ngarendeleao, e micro ifu, apvo sisi makati ndanu ayo lazima rimikeni, nimwambieni ka. E makati ndanu ayo micro isa ya, indjilani mna mpani, amma kena uziya ke, yewo, karsum mikani ze image, kalu zidjiri makati yanu. Unu Vieux-Port, kao Vieux-Port, Komori, waonesao utukufu, kao ndo zadjiri, harumwa tarehi 14, waswili, rangu usiku ye Cour suprême, e CENI, wafanya ze voti zinu. Sisi ngasi buhari, kartsu amini, kartsu djuwa, sha si lazima ritekeleze ye wadjibu, rimwambieni. Mwananyasi fundi mba, assalamu alaikum. Salam. Usiku wa leo niko sura hindri? Mali namna msitshwao, pvanu inu mbwana ya maha sita kamili. Naam. Kena ukiri, ke kartsu mwambiani ukaya nga, mbwana ilawiyo, na ngari amini ukaya, makati ya mwiso yanu, ngapvo zindrwa shina ikao zikauha, na si ngaridjo subutu rizambe ukaya, wakati rilo no unu, wananyasi ikao ngasi harumwa mdji wa Marseille, ngari amini ukaya inkomba, karina udjo hilashe, au ukaya i démonstration yafanywa no wana hatru, ko masiwani, ngasi obligé risoutenir hata jusqu'au bout. Wandru wendji ngwaonesao ukaya inkomba nganyinyi, maha mindji hunu Marseille, Ulaya, Paris. Wandru walo Komori kamtsu warongoza mbapvi yani, nde madhwamana tsi nde maraya, hama nde ilo hama. No, wano kari, ari, wafikiana. Madhwamana ngari warongozao, mwanama. Madhwamana ngari warongozao, sha ngaridjo ukaya, kapvatsi nga ndzima, ridjo djuwa henda pvatsina pepo. E madhwamana kwana udjuwa henda pvatsina pepo. Marahaba mendji, asante. J'aimerais vous entendre. Azali! Azali! Djaïchi, Azali! J'aimerais entendre les mamans, les enfants, les papas. Azali! Marahaba mendji wanyawe. Ngamdhani ukaya wendji mwananyasi ikao amesenge na usiu. Na usiu adjandza tekeleze zo ikao zo yeye yaonao maslaha. Apvo nge yeye ngarendeleao ne makati ndanu ayo. Ah, c'est bon, c'est bon. J'ai quelques questions à vous poser. Aujourd'hui, est-ce que pour vous, c'est normal que les enfants n'apprennent plus à l'école aux Comores ? Est-ce que pour vous, c'est normal que dans les hôpitaux, on ne peut pas soigner les gens ? micro-trottoir ikao. Micro-trottoir iyo ngedjo uhusu haina mwanadamu yadje yarenge na makalima ya usiu. O Professeur Zig, ngawe na dakika ndraru za hudjieleza usoni mwa ze micro za heli daula Tropic FM, usiku wa leo nudjo unika daraja hindri. Marahaba mendji mudiri, marahaba handani no ushukuria, bo wantsengelea mbapvi wanika ze mimbari zaho zinu, ngamtoso na ushukuria. Sha ye ndrongo mimi message ya mwando nandzo ninike le daula Tropic Info. Nimdjulizeni ukana, na mtafadhwali. Mtsikubali ze corrompu za makalima yanu. Ba wanu pia anu macorrompu. Ngamsubutu nizambe, wanu pia anu macorrompu. Halafu mimi, e hadisi nandzo nambe, umwanama. E hadisi ya uka leo wa Komori, wao hunu mndru mdzadze bani huo. Wandzo ndo yafanya ukumbi wahe bani yalose mwana. Kana urenga mndru amfanya le djimbo, eka tsi le sauvage la Samra. La Samra, ola mdzadze, yabidi ke bala haza mwana. Kutsurudi. Haradi ndzila, non, ndzila urudi. Parce que Samra kadjaonesa uka ye mdzadze motsi. Samra kadjaonesa ukana ye mdzadze mza mwana. Welewa, parce que mndru bana Samra, mwana ma mudiri. Yasubutu, yende yahime bala yarenge micro, yarenge pandala, yasazwa uswa hata na rouge, ma mndru to peinture ngali. Yadjwamba kangena furaha bo Azali yahundra. Sha katsina furaha na, katsina mswiba na Muslimu. Katsina mswiba na Imani. Katsina mswiba no wananya wa, no wanahe walwafa. Sha ngudjibiwa ba Azali hundru voti. Ngondo ya zine. Ano, latsi mdzadze mza mwana. Hamba ngudjibiwa, hamba haparo wananya ma opposition wadje wangaliye Imamu Azali. Yaani, hutukiwa. Bo mze, mimi mwandzo mwambie, mtangazadji. Ka mimi, mdzadze hangu, enge kweli mdzadze hangu akasawa na Samra. Wallahi, tsidjo mpaswani. Enge mama hangu mwenye hundza. Akasawa na Samra. Mana pvala Samra le dzina la la diva, la sindera mkaza. Sisi population. Rido djari mwangaliye. E la diva ila, ola tsi Saidi Mwitsundzu, na mdji wa Mngu ola hula. Ah, zoka zamba. Non, non, ula mdji wa Mngu, sérieux. Wallahi, kairi bweni hatu. Na tsi mapanga. Amdjozia. Ah, ngojo kaza. Amdjozia. Na rééquilibre. Ah, na rééquilibre. Ah, mara, ah, mara, mara. Ah, bonga wasa wanu wala hula. Wadungu wa majeshi la hifadhi, jeshi la hifadhi. Ziegler, na rééquilibre. Ah, Ziegler. Son Excellence, Ziegler. Abunga wasa wana bili Ziara, Ziegler, Ziara, ah, mara. Na rééquilibre, na rééquilibre. Eka, rikantsi pvanu, ngebidi uristehe midji yahatru. Bo ngawana ze droit. Ehe, yapvo zo ndani izo. Sha upande wa midji, upande wa midji, na rendele. Akasa na mdzadze wangu. Wallahi, tsidjo mpaswani. Enge mama hangu akasa na Samra Allah. Wallahi, tsidjo bia sumu, nilise mama hangu mwana sha djini mme yafe. Enge nge sa na Samra. Auka Samra. Tafadhali, meuka babo. Kutsweshela 2019, wewe, ayi, 99, wewe. Uka Samra fanya porno. Hôtel Héritage le Nazali. Ah, izo kweli, izo kweli. Ukamtsweshela. Mana ndo mwandzo mwareze secret. Hafanya porno swafi. Wallah, hata Allah billah rasuli. Samra. Samra. Hafanya porno. Jena Azali, 99. Watukufu wandzani, kabla mdunga wa matangazo ya ila na ngari mbushiraoni khairi na salama na amani. Sisi makalima ikao katsulolana, ne uhayati wahatru ngaridjo udo équilibre mbapvi re tawa tawa. Haukaya, makalima ikao katsu bloqué. Katsu bloqué hauo omhayati, mana sisi rimi pvanu rifanye matangazo shahe adabu na hishima. Apvo nge, ngao makalima ko karina udjua, uyabulia yendelee. Naam, usiku wa leo inu wakomori wendji ngwadjiprésenter wa usoni mwa ze micro za Tropic FM. Apvo nge rika wajibu, ika wajibu rihime pvanu ili risuive ze émissions ikao ndo ziendeleao ha udjibu. Ah. Ngamdjo udjuwa mkazane, na mkotinye kumba, na mdonde hata rweze réseaux, na munde hata, na munimenasi hata, mimi ndjazalwa ha accident, mi tsi mna haramu. Ngamdjo subuti nihime, mrenge telefoni hangu, ne crédit hangu, na nde heze ndrongo zitsoendelea harumwa entsi. Izo ndizo nakautsaha nambe, apvo wandru, walo harumwa ze réseaux, wandeyao, wanivubwao nayi, wanikazao madzina, bahari tsibwe hanyu hangu tsambe za kweli, tsambe kazo ndrongo katsukiri Komori, na mkazane, le combat continue, karina uzia uhamba, ezirisa o Komori. Salamu alaikum. Donne, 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 donne. Marhaba. Ufanyao hazi pandamana harumwa ze réseaux ngarudungao. Nasi ngarishukuriyao. Ridjwandza mke wendji hama nde mwanamshe hatru oyi. Na mke wendji hama nde mwana hatru oyi. Mfanye hazi ha ukaya mwambiye nukaya, harumwa inu leo ya TikTok na YouTube, wana wanu waifanyao, yo nge déstabiliseo régime zindji zilo ndziro. Apvo nge wana hatru wa Komori, na mrenge wo mfano uwo, mfanye hazi iyo, tsikandza nipare Madame Naila, sha ntsudjuwa ye namna ye shongo shiliyo. Madame Naila, ntsudjuwa ye namna ye shongo shiliyo. Karibu na bricole pvanu. Ye mfumbili karina uka pvanu ngamdjoka pvo place. Tafadhali, Madame Naila. Naritsodo. Kapvatsi tabu karirongowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Leo, ntsurongowa shiarabu. D'habitude, murongowa shiarabu, sha leo, tsidumania message ya upvwesheya ye maulama wa dini wa Komori. Maulama wa dini wa Komori, pvale mana Mwenyezi Mungu, pvale mana Mtrume yamba ukaya, al-ulamau warathatul anbiya, ye maulama wao ndo wandru warithiye ze nabii, ha ukaya wafanye dje mitrume, waamrishe ndjema, wahare zembi. Yo nde mana mwambilwa ukaya nyinyi ndo wandru mwarithiye mitrume, ili mfanye izo mitrume wakaufanya, mharaze ndjema, mharaze mbi, mwamrishe ndjema. Waulama wa Komori, tsidjo handza mweshelezeze Azali Uthumani hadisi ya Usama. Usama uwo swahaba wa Mtrume yenda harumwa nkodo, wende wakauwana. Wao harumwa nkodo, Usama nguwano, yena le kafiri, le kafiri hadjuso upanga, ngwandzo yareme Usama. Usama pvahe hadjuso upanga, ngwandzo yareme le kafiri, le kafiri hawono hama upanga wa Usama, usa umwaswili, ngwandzo umuwe. Ila kafiri hamba, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Hapara le shahada. Yapvo sontsi piya, heni mndru hadjombo kaya, emana Usama ya, emana le kafiri ilo lapara le shahada, ili Usama yatsidjo mfuma. Yo nde heli wandru wadjwelewa. Usama hamuwa, hamreme wo upanga. Apvo Usama yaredjeyo ha Mtrume, humwambiya Mtrume hadisi. Ukaya apvo riwanao harumwa she jihadi na mwishiyango, pvala le kafiri wola ha roho hahe yende yauwe Misilamu. Apvo Usama yandzo yamreme upanga hapara le shahada. Usama hamuwa Mtrume alayhi swalatu wassalam hahasimu. Hamwambiya ukaya, "أقتلتها بعد ما قالها؟" Ye humreme wo upanga, baanda yapara le shahada. Na pvala ola mndru yatriya niya yende yauwe. Yo hadisi ya handani nandzao pvo mafundi ya Komori mwambiye Azali. Ye hadisi ya pvili ngapvo hikima. Ye pvala mdjuwa, emana ukaya, mndru haramu, ho udjiuwa ila haramu. Ho udjiuwa ila haramu. Ila tsena mwezi ndji kwa mafundi. Ila ndapvo ukaya mwanadamu kutsina haki ya utowa roho wa djidji ya be kwa nde yaho wewe. Yo nde hikima Mwenyezi Mungu yakwamba ukaya mndru yadjiuwa, mndru ngwendo mroni, ndapvo ukaya kutsina haki yotowa roho, korona yahaho. Mwenyezi Mungu yaho amrisha utsitowe, ko yadjombe ya mwanadamu. Yewe ndo wibu mwanadamu, udjipermete wotowe roho, watsudjia. Pvanu ngapvo hadisi tsena, nandza uka mafundi mwesheleze Azali ukaya, maudu tsa kiyama, ye mndru ya ulwaya, udjo bala she hitswa shahahe wo mhono mme, yabaliye ye mndru ya muwa wo mhono mshe, yambiye Mwenyezi Mungu ukaya, woyi nde mndru yanipvuwa she hitswa. Mwenyezi Mungu kusundihola mndru wola, henda harumwa mndro wa jahannama. Ngapvo hadisi ya saya tsena, nidjo mwambiyani kwa mafundi, mwambiye Azali ukaya Mtrume hamba ukaya. Mtrume hamba ukaya, eka wanadamu walo duniani piya watsanganyiha, wawa mndru mdzima. Hamba ukaya, ro walo harumwa she pvandre sha ntsi, ro walo harumwa wo wingu, watsanganyiha, wawa mwanadamu mdzima, Mwenyezi Mungu hatsudjo watriya mndroni wontsi piya. Hatsudjo watriya mndroni wontsi piya. Iyo tsidjo handza tsena mweshelezisiye imamu wahanyu kwa mafundi. Nganyi.